Pissanganalaarsiakka. Tunuatigut allassimannginnamiuk kinaanersoq pissanganaq. Asasara Atsaruusa, pingasunut inuuissiorama pinngitsoornngivillutit aggissaatit qilanaarpunga, isernissannut, atuareeruma taava immaqa, ja, pingasunut aggersinnaaguit taava nuannaassagaluarpunga. Inuulluarit Aputsiaq. Ja. Aputsiaru inuuissiorpoq. Kaffisoriartussaagagooq, kisianni kaffisorneq ajorama qanoq oqassuunga. Oqannassuunga immaqa. Tiituinnartarama, tiitulaaginnassaanga. Poorlutorlutalu pissanganaq. Sumittoruna pajullara. Suuteqarpunga illup iluani. Tassalu aasiit aningaasivinnguara imaqarpallaarnani. Taava qanoq iliortoqartarpa? Nammineq sanaanni immaqa pajuinnartuugukku. Akisoorsuarni uanga tunisinni aamma nuannarivallaannginnakku, aamma nammineq sanaanni tunniusaqarluni nuannernerusarmat. Taava illuma iluani soqarnersoq atagu eqqarsaatigilaariarukku suuteqarpunga, taajuuteqariarama, qajuusaateqariarama, imeqariarami, kissarsuutinnguaqariarama. Taava suliorsinnaavunga tormaa. Yes! Trylledailiussaanga. Qajuusani naqattaasinnarlunga, inuusaaliorlunga immaqa arlaannik sanaanittuugukku. Assiliassaanik nammineq sanaat torraanerusarami. Qujanartoq. Qujanaqatissaqanngilarmi qarasannguarput aamma sulilaarsinnaavat. Taamannak taava. Atussakka. Qajuusat. Taratsut. Aa, imi puigorsimagakku. Ups. Aana. Taava, qanormaannaana sanasaraat. Siullermik nalunaaqutaraannguaq piiaariarlugu. Tassa. Taava. Taratsut. Nannanngitsuararsuugami taanna qangarsuaq, qangarujorujorujussuarlu ilikkarnikuuakka taamatut sananeq. Nannanngitsupillaarami. Soorlumigooq immiartorfiit ilaat ataaseq. Taratsut. Tarajorparparparparparparpar. Taratsukkueriarlugit. Ilariarlugit taava qajuusat. Ilaasa taasarpaat pannikaasiat. Pannikaasiat imaluunniit qajuusat. Taava taanna pingasoriassavara. Tassa qaamanartorujussuugami. Pingasoriariarlugu. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Taava tassa. Taava imilertariaannanngorpoq aalaterlugu. Tuaviornartoq sukkanertorujussuuvoq. Taava assigiinngitsorpassuarnik aamma sanasoqarsinnaammat taakkunannga. Tassanngaannaqattakkamik taava aalatilaariarlugu. Akulerutsillualaariarlugit. Assannik. Taava imilissavakka. Taavani imaanut tigutiinnarlugu. Ups. Kanniqqimaak. Immannguakkaalarlugu, immannguakkaarlugu aamma ingasappallaarukku, ingasappallaarukku. Oh, kuisuulartorujussuuara aamma. Takkuu. Takkuu, nalunagingaarami. Akulerukkiartuaarput tassa. Meeqqat aamma assaaqqamini tassa suliarisinnaavaat. Akorpassuaqannginnami aamma nalunanngittuaraagami aamma nakkaatittuulaarpakka. Takkuu. Tassa naammassiliippoq. Naa, tassa soorlu marraliorluni, marriorluniluunniit. Ilaa. Allaanngilaq marrioriorluni, imaluunniit bolleliorluni. Kisianni una nerineqarsinnaanngilaq. Pissutigalugu tarajuinnangajassuugami. Takkuuk. Katigutitilluangaarakku. Soorluli tassali, soorluli ippagannguaq. Suu, tassa. Torrallaavunga aliaasiit uanga ingerlaannaq tassami. Aamma illup iluani atorlualaarluni pigisannguani ila eqqarsarlualaarluni. Nuannertartorujussuuvoq arlaat atorlualaarlugu. Annikitsunnguugalugu. Suu. Taava maannakkut ilusilersussavaraat assersuusiussaanga taava ilissi aamma sanajumaarassi una ungilaarlu. Taavamigooq tiguseriarama immaqa massuma qaava immaqa qajuusannguani nakalitsiuffigilaarlugu. Suu. Taava. Niputinnginniassamma arriuma qaavani. Taava annikitsunnguamik tiguseriarlunga maannakkut arnaliussaanga, arnaq niaqqua ila qilertilik aat. Suu, qilertilik taamatut eqqarsariarama. Aami. Niaqqua aajuna. Ileriarakku. Tassa aajuku qilertai. Uaniitsigulaarlugu utaqqilaarit, utaqqilaarit. Kiagungaarama, pissangangaaramalu, nasaraluunniit atisinnaanngilara ullumikkut. Taava. Ukuunaana eqqarsarlunga nivinngarfissaani putupallalaarniarlugu ila. Qilertiata nalaatigut. Nivingasussaariarmat. Aajuna. Qilertiatigut taava. Isai. Isai immaqa uuminnga. Isai ikkutilaarlugit. Tassa. Ilusilersorlugu taava isai putula ukuuna isai. Naammassilaarlugit. Taava qingaaraarassaanik. Qingaaraarassaanik ikkussilaarlunga. Ja, qingaarassaajuna. Taava timi tassa. Aana qingaaraa. Aami. Taava kanna qungujutsillugu. Immaqamigut aanaava. Immaqaana aanaava. Pissanganaq naammassinissaa. Taava. Kalaallisuui. Taakkua nangaimaalaarlugit. Nuillaariarlugu suu. Inequnaq, qinga pilu, pilu, pilu. Imaammi la, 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 inassuaq. Qingakkaavallaaqimmat. Taava, suu, aajuna. Taava. Timia, timaa. Soorlumigooq arnaq taanna kalaallisooriarami ila. Taava. Aa, ima uunga. Ikkutilaassavara tassa. Soorlumigooq. Suu, aamma uia aamma sanassavara. Aa, taava aamma sanassavara pinngitsuunngillugu. Taava. Siuk. Taavami uanga makku allaat. Suu. Taava kiinaa ilusillaalaarluarpoq. Taamaappoq. Maannakkullu aataa suliarapallaaraarlugu. Niaqoraajuna. Aataa qanormitaava isikkoqassava uani. Taava. Ataata niaqua, taava. Nujaamigooq imatut isikkoqariarami, immaqa taamanna taava putussavaraasigut una nuinngarfissaatigut. Taava. Isaa ikkuteriarlugit. Illuttut. Taava qalluleriarlugu, qalluleriarlugu. Imannak isaa taava. Qungujutsilaariarlugu taanna siullermik. Taava qingassaa ikkutissavaraasik. Immaqa taanna qingakkaalaajuguni. Suu angutaagami qingakkaalaajussaaq. Assa qinga pilu, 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 takuuk. Takuuk qingarujorujorujorujo. Taava taava. Taava. Aataa qungujukutsoorluni. Taava. Aataa angutaagami annoraaqassaaq. Aataa angutaagami annoraaqassaaq. Ila. Angutit annoraaqartaramik utoqqaat. Taava tima qanoq isikkoqassava imaaseriarukku qungasillaalaarlugu. Ila. Ila, kiammut ippuppara pikkusunnermik. Ja. Taava maannakkut. Soorlumigooq. Aataa annoraaqarsimariarami aajuna. Taava annoraavata saava. Manua. Maas taava kaasarfia. Kaasarfiata illuatungaa. Imaattartarpaama. Suu. Tassa. Taava. Taava. Taqqilaa ingaalaarlunga. Oqilavungaliaasiit tassami tuaviorama. Tassalu imaasivammi. Kissarsuutinnguara ikipallakkatit qamunngariarama. 200 grader, ima, 200 grader, taava minutsit 10 missaanni. Ila. Minutsit 10 missaanni igassavarput. Maannakkut aataalu pajugutissakka. Taava. Maannakkut. Maannakkut. Uerujoornerani ukua sanaannguakka. Utaqqiisaa taava titartakkamik isiginnaassaagut. Ila. Utaqqiisaa. Iluatsitserujussuarputit Alfons Åberg. Ullumikkut Alfonsi aanamini tikeraarpoq pulaarluni. Aamma illuurai marluk arfineq-marlunnik qulingiluanillu ukiullit aamma pulaarput. Taakkuugalu aamma atualersimariaramik aamma passimmiortaarsimapput tassa angisuujugamik. Ilumut illimmi mikinermi sianiinnermillu oqarfigivaat. Alfonsi qatutivippai taama oqaluttut eqqarsarput utaqqilaarlik, utaqqilaaginnarlik. Aanaami pulaarluni nuannertupillu aanaa pitsaanermik inuiaqatigisarlugillu kaagisortittarlugillu aanaa pitsaasup pilu pilu pilu. Taamaammat illoriit kaageerartuussuataarput. Qassilluunniit nerigaluaraanni inerterneqarneq ajorput. Kisianni ilaatigut aanaa oqarpoq: Tassa naammaleqaasi saftitulerussi kaageerartuassaqanngilasi. Ilai toqqorpakka. Qaagitsi. Ulsinnerta. Illui ingerlaannaavi aanaamukapallapput taava oqarpoq: Alfons taama mikitigisut ilaassanngilaq. Naluai. Alfons aliatsat tupilupilu. Imminut saammarsarluni kaageeqqami ataatsimik peqqilaarpoq. Illuiaasiit marsingaaramik. Ataatsimik peqqippoq. Ajunngilaq. Soqutaanngilaq. Aana oqarpoq. Taamami saftililorutta kaagiarissaqanngilagut immaqa. Soormi, sooruna, Alfons ima kisimi kaageeqqanik peqqittoq ima. Taava Aana oqarpoq mikinermik nalugamiuk soqutaanngilaq. Qaniaritsi. Inuaqqinniarta. Tassalu aasiit Alfonsi ilaaqqusaannguakkulu. Kisikassammi igaffimmi perujulluni. Kiserliormerujussuarpoq. Ilai inimi illarpaluttartillu inugarpalupput. Kipparit, uummataasat, oqarpallatsiassapput. Ilumummi uanga nallinnaq. Aammalu tassa mikeqalungalu. Mikinermik uanga paasisaqarpiarsinnaanangalu. Ilumut uanga nallinnaq. Kaageeqqallu pavanerujorujussuarmiillutik namminerlu mikinermik. Sunalu tamaat inorluu ajooq. Nipaarsaaqqeqqinnaarluni. Issiavik aavaa ilaasa inukkakkamik pikkusungaaramik Alfonsiluunniit takunngitsoorpaat. Ikorfassarsiorujoorpoq. Alfonsi qallorpoq. Ilumut taakku kaageeqqamaammat. Ataasinnguamik peqqilaalaalaalaa. Ilumut uanga mikinermik tassa paasisaqarpiarsinnaanangalu mikinermik ima kaagerartulaaginnassuunga. Ataasitoqqilaalaalaalaaginnassuunga. Naggataarlu. Imminut nalliginermik taannaqalimi kaagerartulerpoq. Taava aana illuuraa suaartarpoq: Alfonsi, qaa, Aanaalu, assini isiginnaalerpugut. Tassalu tamarmik isiginnaarujuulerput assini, Aanaa assiutaanik, Aanaa niviarsiaragallarami assini qimmiutini. Nuannersarsuataarput. Ilumut nuanneq. Issiaqatigerujoorluni assini isiginnaarujoorluni. Maannakkulli Aana oqarpoq: Saftitulerpusi. Illuiaasiit oqarpoq: Uagut angisuujugatta, uagut ikiussagatsigit taava kaageqqat aallugillu saftiliorlutalu ulapissaagut. Aanaakkut Alfonsilu taqqamani nukappiaqqat ulapippaluttoq tusarnaarujoorpaat. Tassalu nipaarulluinnarpaluttoqarpoq taqqamani. Susummi taava aaku? Aana, immaqa ikioriartortariaqarpagut. Tassalu nillerpallarujussuarput. Naa. Kaagi qapuata tigusimariarlugu ammarlugu. Maannakkullu. Naa. Qeqqissimapput annut tupilussuullutik, tassalu Kaageeraq ataasiinnanngorsimasoq affaannanngorluni kamat tupilupilu tikkuartorpaa oqarpoq: Alfonsi inugarnitsinni tamaasa nangussimavai. Tamaavisa nungussimavakka kisimi, ingasappallaaqaaq. Illoorai kamangaaramik una tangajaavippat. Tassalu Alfonsi maannakkut ilumut mikisuaraaranngorpoq. Ilumut mikeqigamimmi taava oqarpoq: Ilissininngaanniit mikinerit unatarsinnaanngilassi. Uangami nalugakku aamma mikeqigama paasisinnaannginnakku taava kaageqartuinnarama. Ilissimmi oqarpusi uanga mikisuaraarsuusunga. Taannaqami paasileqaat, Alfonsi taama sianiitiginngitsoq. Aana, Alfonsi Olseneqataasalertariaqaraluarpoq. Angajaanngorsimasoq-una uagut una immaqa mikiinasoriinnartaripput. Alfonsi tanngarujorujorujussuarpoq. Ullullu taassuma kingorna Alfonsi inugartoqaleraangat Olsenertoqaleraangalluunniit ilaajuaannavippoq. Alfonsip inukka tamaasa ilikkarsimavaa maannakkut. Uummataasat, sipaat, kipparit, kuluullu. Tassa taama taasarpaat. Suli una naalaaraluarpoq. Silami nillersapallakkakka, sunammi taama ajorput. Qiviakkit takussuasi, aajukkua suliannguakka. Allanaqaasi. Aatsaannguaq sanaakka. Aana nujaa qernertooriarunik, aamma aataa nujaa aamma qernertuussapput, taama qernertunik nujaqariarunik immaqaluunniit kajortut, qernertuussapput. Qernertumik qalipariarukkit. Nuannernersalersorlugit. Tassami aallaaviginngilaq kalaallisoortoq. Qanoq nuannaartigissava. Taava panersipallalaarlanga erniinnaraarannguaq panertussaapput tassami imaat aamma una iffiugara ilaa milluaasarami taakku qalipaataa soorlu sallaallis imaluunniit qanoq sakkukillilaartut tassa milluarnikuugamik qalipaatai. Suu, tassa piariliippakka. Taava sivisoorsuarmik ataniassammata uangaasiit seqqartalaarniaqaakka. Lakkerlugit. Tassa sivisoorujussuarmik piusinnaaniassammata. Utaqqilaa, utaqqilaa. Kisianni tassa tamakkuninnga sulissagaanni aamma naneruutit eqqaanni sulisoqartussaanngikkaluarpoq. Qameqqaalaarsinnaavakka? Suu. Aamma erniinnannguaq ingerlasussaagama, seqqartaasussaagama, ikumasoqartussaannginnami. Taava aalatilaarlugu. Taava ungasillilaarlugu maannakkut seqqartarnialerpakka. Nerrivinnguama aamma qaava. Nerrivinnguama qaava sianigeqqeqqinnaarlugu. Aataa qillalaartuinnanngorpoq aajuna. Aamma aana qillalaartuinnanngussaaq. Uu. Aana qillalaartuinnaavinngorpoq. Tassa. Aputsiaq qanoq nuannisartigissava, nuannaartigissava. Taava tassa uanga panersereerukkit. Tassa aneriaannanngussaanga kaffisoriartorlunga. Kisianni immaqa oqartussaavunga ilaa kaffisorneq ajorama tiituinnartussaallunga. Suu. Taava ilissi ajunngitsukkuluunniarassi ilaa. Aatsaat erniinnaraarannguaq inuuissiortunngartussaagami. Panersilaariarlugit tiitorusaata. Saperluurujussavakka imaallaat. Uu, aatsaat pikkorik. Taava aamma uummataasaliurumaarpunga juullilerpat. Aamma orpiup pequtiliortoqarsinnaammat taamaattunik. Aamma biileeraliortoqarsinnaavoq taamaattunik. Aamma silarlukkaangat imaasiallaannaq tassa suliarineqarsinnaapput. Aamma ulooraliortoqarsinnaavoq. Aamma sorparparparparujorujussuit sivikitsuarannguaq piffissaq atorlugu. Ilaa.